Coba binian kita macam-macam nanti are terhatan batianan. Ada nang kada kawa melihat matahari. Bila melihat matahari muntah. Ada binian kayak itu mengidam. Ada nang muar melihat muha laki. Bila laki beparak sare, kena bila laki kada den cari ada binian nang kayak itu beri muar bener kelakuan. Ada nang banget lagi bu air hatan batianan mengidam hendak makan babi. Itu banget lagi. Ada ligoro, ada orang sahabat takon bon ulun hukumnya. Nah makanya bibinian mengidam tuh sasadangnya jangan tapi nang aneh-aneh ngelakuan. Ada nang mengidam hendak makan ampun laki. Bujur saking muarnya melihat laki ini. Aku abahnya aja kadarila tupang nih parut ko ni gandal gara-gara nginto. Tatak ampun pian toh hanyar aku puas. Muyaknya laki hari-hari nyambar hendak makan nginto. Tulaknya laki kebaruh mencari walut. Tulaknya laki mau unjun, ukurnya laki sama kedawan ampun seorang gandalnya. Aja laki supaya ampeh gagarunom orang ngintuk aja digandang. Alamin. Baiklah, kita bersama-sama memasuki acara selanjutnya. Mari sama-sama kita mendengarkan daripada tausiah agama yang mana kami mintakan kepada Al-Mukarram Al-Ustaz Haji Muhammad Yanur dari Kalua. Kepada beliau dipersilahkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahir rahman alladhi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan. وصلاة وسلاما على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد حبيب الرحمن وفاتح الجنان وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil khusus diantaranya hadir Al-Habib Arba'in Bahashim wal Habib Fathur Rahman Bahashim wal Habib Hamid Bahashim wal Habib Hasan Al-Aidrus wal Habib tahu lagi lah minta rela nama ulun kada tahu ulun kada tasambat kada mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, guru-guru agama bil khusus nah ada di atas panggung sini, masya Allah. Bil khusus ayahanda guru Asy'ari dan guru-guru yang lain yang kita muliakan, serta yang ulun banggakan, yang ulun muliakan pian-pian sabarataan, hadirin hadirat, pecinta Rasulullah, pecinta maulidnya Rasulullah. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari majelis ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapus oleh Allah, tidak pulang dari majelis ini melainkan doa kita cepat dikabulkan Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala dan dengan berkat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah takdirkan kita berkumpul ada di tempat ini untuk merayakan maulidnya Nabi.
Dari depan sana tadi ulun berjalan lumayan jauh, berbelok-belok sampai ke sini, dan ulun temukan dari luar sana semuanya manusia. Tapi yang ulun kagum itu loh, yang berdiam di jalan-jalan halus itu nah, di gang-gang halus itu, duduknya berdempetan, wadahnya halus, kadep pulang. Jadi insya Allah nang di situ-situ tuh pahalanya lebih gandal kira-kira pada di sini. Karena dilihat kayaknya talapah di sana tuh. Uyuh pian, uyuh di sini nyaman kipas angin ada, di situ amunam. Amun ada. Nah makanya insya Allah pahala mereka lebih banyak daripada kita insya Allah. Al-ajar ala qadrin nasab, pahala itu diukur berdasarkan uyuhnya. Nah di sana tahu uyuh pada kita, jadi terbanyak di sana pahalanya. Jadi di sini namanya hendak banyak pahala, balik ke sana. Habis kan ada orang lagi hadapan panggung, bunduran berataan kagang situ. Nah alhamdulillah, mudahan berataan dipandang Rasulullah dengan himong. Bapak Ibu sekalian yang ulun hormati rahimakumullah, ketika kita berhadir di acara maulid, itu pertanda bahwa kita menampakkan kegembiraan kepada Nabi Muhammad. Syekh Abu Musa Az-Zarhuni, beliau mimpi bertemu Nabi, lalu sidin menakuni Nabi perihal umat ini melakukan walimah atau acaraan kayak orang pengantinan menyambut bulan maulidnya Nabi. Kayak apa wahai Nabi? Komentar pian. Jawaban Rasulullah simple, man fariha bina farihna bihi. Siapa nang himong lawan kami, kami pun himong lawan inya. Kita malam hari ini hadir di tempat ini menampakkan kegembiraan atas adanya Nabi Muhammad. Maka kegembiraan kita ini niscaya akan disambut oleh Nabi Muhammad dengan kegembiraan sidin. Ketika Nabi Muhammad gembira, maka ridho Allah pasti terbuka. Saat ridho Allah terbuka, di situ tempat doa mustajab. Maka bisa disimpulkan majlis yang merayakan maulid Nabi itu adalah salah satu majlis mustajab doa. Jadi di majelis ini banyak pian berdoa, mudahan apa nang pian minta lakas dikabulkan Tuhan. Ketika kita bergembira dengan acara maulid ini, maka ini kita bisa kiaskan bagaimana keutamaan yang didapatkan oleh Abu Lahab. Idza kana hadza kafiran jaa dammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yaumil itsnaini daima yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Idza kana hadza kafiran jaa dammuhu, jika Abu Lahab nang nyata-nyata kafir, dia dicela. Wa tabbat yadahu, dalam surah tabbat yada, fil jahimi mukhallada, dia kekal di dalam api neraka. Abu Lahab nyata-nyata kafir, kekal di dalam neraka, dicela di dalam Al-Quran. Ata annahu fi yaumil itsnaini daima, Abu Lahab setiap hari Senin yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada, diringankan siksaannya karena bahagia dengan lahirnya Nabi Muhammad. Abu Lahab nang nyata-nyata kafir, setiap malam Senin, hari Senin diberikan keringanan daripada azab. Saking Abu Lahab tuh dicelanya, nampak ngaran Abu Lahab dalam Quran. Sebejat-bejatnya kita adalah ngaran kita dalam Quran. Orang nih di wadah kita mana jadi perampok, mana memperkosa, mana membunuh, adalah ngarannya di Quran. Dede. Tapi Abu Lahab mantipok disambat Tuhan. Tabbat yada Abi Lahab, nampak ngaran Abi Lahab dalam Quran, dicela bujur-bujur oleh Allah Ta'ala.
Tapi bagaimana Abu Lahab setiap malam Senin, hari Senin dapat keringanan azab? Nyata dicela Allah, nyata kafirnya, nyata celakanya, tapi malam Senin, hari Senin dapat keringanan daripada siksaan. Sebab apa? Beliau lissururi bi Ahmada, gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad SAW. Itu orang-orang nyata-nyata kafir dapat keringanan. Bahkan Abu Lahab itu dalam kubur minum susu sidin. Bila malam Kamis, malam ini loh Kamis leh. Malam Senin atau hari Senin, nah menyusu sidinna di jarinya keluar menyusu. Sebab apa? Waktu sidin mendengar anak kemanakan sidin lahir Nabi kita Muhammad, beliau menyuruh Suwaibah sebagai budaknya menyusui Rasulullah. Sehingga ketika Suwaibah selesai menyusui, dimerdekakan oleh Abu Lahab. Semuanya karena gembira atas lahirnya Nabi Muhammad. Itu diberikan Allah balasan ringan bila hari Senin, malam Senin. Barakat gembira dengan lahir Nabi Muhammad. Nah makanya Abu Lahab tuh berkehendak hari Senin betetarusan. Kehendak sidin kita narugi, Abu Lahab nonton. Nah nyata hulu kami orang Kaluan narugi sebab pasar Kaluan tuh hari Kamis. Nah itu tuh orang kafir dapat kenikmatan barakat gembira dengan maulidnya Nabi. Fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Coba kita bayangkan bagaimana keadaan seseorang yang selama hidupnya ini gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad. Ia mengikuti ajaran Nabi Muhammad dan ia mati dalam keadaan memeluk agama Nabi Muhammad. Coba pian bayangkan kalau orang kafir bisa dapat nikmat berkat gembira dengan Nabi Muhammad lahir, bagaimana keadaan kita yang sudah nyata-nyata beriman kepada Nabi Muhammad? Tentu kita lebih bahagia daripada Abu Lahab. Mudahan barakat kita gembira dengan maulid ini, Allah Ta'ala himong akan terus kita dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bapak ibu sekalian yang ulun hormati rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau memang diciptakan oleh Allah dari jenis manusia. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh mendatangi akan kalian seorang rasul dari jenis kalian. Artinya Nabi terpilih dari jenis manusia. Nabi bukan malaikat, Nabi bukan jin, Nabi bukan kelompok yang lain, tapi Nabi dari jenis manusia. Akan tetapi walaupun Nabi itu manusia, jauh berbedanya dengan manusia biasa. Muhammadun basyarun walaysa kal basyari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu nang kaya ibarat batu, Nabi batu yakut, manusia batu kerikil. Dah rancak ulun sampaikan di mana-mana. Ini hanya sekadar mau ulang supaya kita sadar bahwa Nabi Muhammad berbeda lawan kita. Sama pada batu tapi harganya belain. Coba batu kerikil pinggir jalan toh, payolah. Bahembur pian banda pinggir timbuk sipah akun jatuh. Udah ada harganya, Bapak. Seigi adalah harganya seigi. Dadak mawai berharga kerikil tumun satrak. Satrak harganya itu pun murah cuma 2 juta. Tapi lihat batu yakut. Batu yakut sebiji halus. Berapa kerat halus. Apalagi di cutting pinggirnya pakai berlian. Diandaki berlian. Bisa jadi sebiji batu yakut itu kawa menukar batu kerikil 50 trak. Berarti harga yakutnya 50 juta. Salawi biji, salawi trak kawanya nukar. Mun satrak 2 juta, salawi trak kawa sebiji batu yakut aja berapa ratus ribu, berapa juta bigian batu kerikil kada kawa menyamai sebiji batu yakut. Itulah perumpamaan antara Nabi Muhammad dengan kita barataan. Bakumpul kita sealaman, tampayakan kehebatan kita, tampayakan keunggulan kita, tidak akan pernah bisa menandingi kehebatan Nabi Muhammad SAW. Dari segi apapun, mau kabungasan muha, tetap Nabi pembungasnya. Nabi Yusuf tuh terkenal kabungasan. Lihat aja dalam kitab Dardir waktu Isra Mi'raj. Nabi Yusuf tuh kan dilihat oleh Nabi Syatrul Hasan, separuh daripada kabungasan Nabi Muhammad. Lingkaran itu bulat, balah 2. Sabalah kabungasan Nabi Muhammad diunjuk lawan Nabi Yusuf. Sabalahnya dibagi kepada alam semesta. Lalaki bibini dapat.
Tapi semuaan itu datangnya dari mana? Dari Nabi Muhammad SAW. Makanya biar orang-orang bunga sodah kita nih kan ada apa-apanya dibanding lawan Nabi Muhammad. Kayak apa mun tatatai Nabi Muhammad pajah lalu kadang kudup lagi pajah. Munya kudup tuh masih ada cahaya pajah lalu mun tatatai Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad itu walaupun bungas, tapi bungasnya dibalut dengan kewibawaan. Man ra'ahu badihatan habah. Siapa yang melihat Nabi, ketampanannya memang nampak, tapi diliputi dengan kewibawaan. Bila orang mancangangi Nabi, langsung tertunduk. Karena saking wibawanya Nabi Muhammad. Nah itu Nabi. Karena kau dikalahkan. Nabi Yusuf bungas, bungas lagi Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ada orang-orang yang pintar, tapi Nabi Muhammad lebih pintar dari segi apapun. Strategi perang Nabi Muhammad paling harat, perpolitikan Nabi Muhammad paling harat. Dalam hal membimbing para istrinya, Nabi Muhammad paling hebat. Intinya semuaan itu kada kau menandingi Nabi Muhammad SAW. Ini manusia bujuran sempurna di atas sempurna, dilainakan Allah Ta'ala dibanding manusia yang lain. Keluarnya dari dalam parut Mama Sidin samalah lawan kita, kada jauh berbeda. Mun kita di mana masuk banyu situ keluar. Mana masuknya banyu ya? Situ bang. Di mana masuknya banyu situ keluarnya. Itu kita. Tapi Nabi Muhammad bang kada. Nabi Muhammad dilahirkan ke muka bumi ini fauqal farji wa tahtas surrati. Fauqal farji wa tahtas surrati. Di atas kemaluan, di bawah pusat. Antara pusat dan kemaluan, disitulah tempat lahir Nabi Muhammad. Di mapa guru jalannya. Nah Allah Ta'ala ampun ulahan. Sidin maulahakan jalan keluar, lahir Nabi Muhammad dalam keadaan barasih, wulida makhtunan makhulan magtu asurroh, lahir sudah disunat, lahir sudah bacalak mata, lahir sudah batatak tangkai pusat, barasih Rasulullah, tidak ada darah sedikit pun, suci, barasih, harum, bercahaya, lahir langsung dalam keadaan sujud dan langsung memuji Bapandir, memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahirnya di atas kemaluan di bawah pusat. Itu Nabi kita. Imbah Nabi keluar bebekaslah. Nah bekas Nabi keluar tuh kada langsung tertutup. Set tertutup, bekasnya pun kada ada. Itu Nabi kita Muhammad. Coba menurang kita beranak kada jalan situ guru keluarnya baangkat jar. Biar baangkat bebalah begaris kada parut binian tak. Bekas belah hurang. Ada nasakilan panjangnya. Bujur kada binian nang bebalah parut. Bebekas na Siti Aminah kada. Imbah Nabi keluar tertutup, bekasnya kada ada sama sekali. Mulai batianan sudah nyaman, la tajidu siqalan wala alaman, la tajidu siqalan wala alaman. Nah, mamanya Nabi kada pernah merasa berat, kada pernah merasa sakit. Coba binian kita batianan macam-macam nanti arit barat tuh udahnya dah ayo kahulu kehilir bawa parot nah berjalan kayaknya. Makanya kalau dipacol sasar bulan sasar begenel parot jaka kawa apa cabur pasang hendak ke pasar pacol heula kena hendak goreng pasang jaka kawa kada kawa pangkai itu barat makin tambah bulannya makin barat makin begenal makin lapah apalagi musawar kamber 7 mungkinnya enak ayo nang kayak ini lagi uyuh tapi Siti Aminah kada ada sedikit pun merasa berat sakit pang dada juga. Coba binian kita macam-macam nanti area terhatan batianan ada nang kada kawa melihat matahari, bila melihat matahari muntah, ada binian kayak itu mengidam, ada nang muar melihat muhalaki, bila laki beparak sare kena bila laki kada den cari ada binian nang kayak itu bari muar bener kelakuan. Ada nang banget lagi bu area hatan batianan mengidam hendak makan babi itu banget lagi. Ada li guru ada orang sahabat takon bon ulun hukumnya guru jar ada binian guru aja mengidam hendak makan babi bolehlah dah boleh jalan masuklah guru aja hukum darurat kada masuk jalan sebab mun inya kada makan babi kada mati juga anu guru aja orang tua bila mengidam tuh kada dipenuhi baliuran anaknya tuh aja baliuran ulun kakak anak tuh disernya baliuran nya tuh hampe hakena ada kawa hendak nang dibubulihkan hukum makan babi tetap haram malah lain julen lalu ulun berikan gambaran ikam lah julen namun ikam mengarasi bini ikam nih tetap ikam kabulkan hendak makan babi ingat aja anak ikam bisa kayak babi
Kayak babi apanya guru? Mungkin muhanya bisa juga jualan. Muha kayak babi bisa, batis tangan manusia muha babi mawai. Buah guru beri takutannya. Mungkin naloko jar. Mun muhanya tetap muha manusia, insya Allah jualan kalakuan anak ikam kayak babi. Kayak apa ya kelakuan babi? Babi itu paling senang berdiam di tempat nang rigat-rigat. Wah, mun sudah baudak pucirit nomor 1 babi. Baudak nang rigat-rigat tahi gini jilatnya babi tak. Mun sawat anak kelakuan kayak babi. Ada kisah tuh pang bari rigat. Gempangan ya nang behira pembarengan tak. Asal lambak aja di mana nak behira situ. Babi kayak itu kelakuan. Tapi yang paling parah babi ini apa yo? Nafsu seksnya berlebihan. Seksnya babi itu berlebihan. Bilanya tahaba babi bini, kada tahu urusan, kujaknya. Itu tak babi itu. Karena bila babi bini itu betianan melahirkan, anak-anaknya tuh nafsunya sudah tinggi. Mamanya hanya remimbah ampeh beranak, nya anak mengujak pulang. Anaknya mahantam umanya ya pak. Anaknya nang mahamili umanya tuh kelakuan babi. Mun sawat anak seorang kelakuan kayak babi. Naudzubillah min dzalik, sih umanya dihamilinya. Naudzubillah min dzalik. Nah makanya bibinian mengidam tuh sasadangnya. Jangan tapi nang aneh-aneh kelakuan. Ada nang mengidam hendak makan ampun laki. Bujur, saking muarnya melihat laki ini. Aku abahnya aja kadarila tupang nih parutku nih gandal gara-gara nginto. Tatak ampun pian tuh hanya aku puas. Muyaknya laki hari-hari nyambar hendak makan nginto. Tulaknya laki kebaruh mencari walut. Tulaknya laki mau unjun, ukurnya laki sama kedawan ampun seorang gandalnya. aja laki supaya ampeh gegerunom orang nginto aja digandang. Hari ini umanya insya Allah ku tatakakan ampun kok asal ikam bahagia aja. Nah, apa adanya laki no apa istilah menggencangi mana tapo ditataknya laki. Oh jenya laki kisahnya tuh jenyam bini pas saja sudah nek padahal ada nih di bapak dilipatnya laki ke belakang set dilipat diandaki parban ditumpahi ubat habang tak. Nah kayak itu pacol aja nyambine kok kada percaya bukakan laki dasar beparban percaya aja nyambine kada mai teh ke belakang padahal ke belakang. Jangan dibayangkan lah mau kodoannya wah kada kisah anak nyalaki menyangakan di bulun pakai sajiku manyambinina karukup memakan puas aku aja nyambini mahir nang ini mulah parutku bengkak. Sudah kanyang nyambini pas 2 hari kemudian mencari yang jah rarajin aku ada nang digawil nang ini kada ada lagi nang diguta-guta mepe kaine lagi itu jinya laki nyuruh natak. Salah siapa? Ya amdi salah aku juga menangis dia laki. Makanya orang berpikir dia laki jangan sing tatak nih kayak ini nih lagi hendak mepe kaine mau kayaknya melatek dia laki tumbuh jangan ditatak mau melatek nyaman kada ingoy tangis pulang semalam bememai aja beberapa minggu bememai ini tangisan pulang hari-hari menangisi nang ditatak tadi aku nyasal dia nyalaki berdoa aja wan Allah Ta'ala sarahkan wan Allah Ta'ala doakan mudahan ini mau melatik. Sampai lewat 3 hari dah nyalaki pacol nyalaki parban tadi barasihi nyalaki. Kenapakah tak belujur hari itu bola lampu mati nyalaki naik ke atas biistilah kada besalawar dalam sorongakan dinyalaki sorongakan jar anu manu ibu lampu lan nyambini ke sorongakan ke atas istilah lampu birongkong lo itu wah hampir masuk sorong aja nyalaki nyambin ini ngau ke atas adele jar alhamdulillah jajambine alhamdulillah mau malatek alhamdulillah himok tak tahu aku reheng nyambine napa aja nyalaki ku reheng anu yang kabul doaku leh jar mau aja malatik bahasa ya alhamdulillah nyalaki dia antara sekian lalakian belum tentu ada kecuali aku
Oh mak, himong. Akhirnya berbahagia kembalilah rumah tangga mereka setelah mengalami fase goncangan yang seperti itu. Adakah kisah gitu ya? Itu kisah mangaradau. Kisah mangaradau. Tapi ada lah di garis bawahi diambil, ada anu bibinian pun hendak mengidam tunang normal aja. Jangan tapi bengang ngalih apalagi hendak mengidam nang itu. Nah itu pelajarannya, sisanya tuh mangaradau berarti nih. Jangan tapi diasing itu. La ilaha illallah. Bahari nang banyak bisi kisah lucu tuh almarhum Guru Bakri. Guru Bakri itu banyak benar bisi kisah. Ulun ingat benar, paling ingat kisah Guru Bakri itu judulnya Salah Sangka. Paling ingat dulu gitu waktu di Sabilal sidin baca ramah malam Sabtu. Judulnya Salah Sangka je Guru Bakri. Pengantin hari Ahad, pengantinan malam Senin malam pertama. Babaya malam pertama buka biniannya pada kamar. Oh mama nguncincing buka hapadu ke dapur. Mak, tolong mak. Mak apa jinya umak kada sanggup mak apanya jinya umak kada sanggup. Mama itihi seorang ke kamar situ. Katok omanya kamar nang minanto nih. Tok. Nang buka panglawang nang. Nggih mak setomat nggih ulun buka. Bayam mukai umanya. Kada bebaju si anang. Tapi basalawar katok. Tulisannya mapas di tangahan sini nah. Berat bersih 12 kg. Cocok kayaknya mintu buka anak kok 12 kilo beratnya, betulisan pas di tangan sini dah. Berat bersih 12 kg. Orang bahari itu kan salawar katok dede lah kok, salawar tapong bekas senang gelepong itu nah diulah tukang jahit mau lahkan tulisannya tak kasine. Berat bersih 12 kilo cucuk kayak kada sanggup belum lagi macul jurang yang suka itu beratnya udah kan itu judulnya salah sang tulisannya aja buntungnya 12 kilo dalamnya ringan naik. Itu kisah Guru Bakri, mudahan Sidin dapat rahmat. Guru Bakri macam kisah Sidin hari. Jadi ulun nih dari sekian banyak tuan guru, salah satu inspirasi dakwah kita tuh dari Guru Bakri. Masya Allah, dari Guru Bakri itu kita banyak mengambil pelajaran, banyak benar. Hobil khusus kisah-kisah lucu Sidin. Bila keingatan lu tertawa sorangan. Ada juga Sidin tanda tangan beulai. Nah kayak obat nyamuk, tanda tangan berputar. Jurang tulis nama lengkap pian siapa, cukup pedah itu aja. Itu sudah lebih daripada lengkap. Tulis jurang nama lengkap pian siapa, itu lengkap sudah jar. Sekali dicek ngaran ulai. Jurang siapa nama lengkap pian ulai pangjar. Ula cucuk ya tanda tangan kayak obat nyamuk berputar kayak itu. Berputar tuh kan beulai. Guru Bakri jampun kisah. Ada Guru Bakri. Allahu Akbar. Dah kembali ke kisah Nabi. Tuh kisah mangaradau tadi jangan tapi dia. Daripada itu kisah Nabi pulang. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi Nabi ini bujur manusia tapi kada sama lawan manusia, jauh berbeda. Nabi ini sempurna di atas sempurna. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau manusia-manusia yang lain rata-rata memiliki kekurangan, rata-rata. Nangka kayak kita nih aja macam-macam kekurangannya. Sanuhan hidung mancong luangnya ganal. Sanuhan hidung mancong luang halus bibir pina kandal. Hidung mancong luang halus bibir tipis muha pina talalu kurus. Macam-macam celaannya kita nih. Sanuhan muha pina bagus awak putih parut pulang nih talu taka muka kita. Sara besantok banyak kekurangannya kita nih, banyak bener kekurangannya. Amun Nabi itu kada ada celahnya, kada ada kekurangannya. Dari segi apapun Nabi sempurna di atas sempurna. Nah maka ini gambaran Nabi Muhammad seperti ini. Tapi untuk manusia yang lain pasti penuh dengan kekurangan. Nah sehingga kita ini hidup berkawan lawan manusia-manusia yang lain. Belajarlah untuk memaklumi kekurangan orang lain. Karena orang itu kada sempurna.
nang sempurna cuma Nabi Muhammad, sisanya penuh dengan kekurangan, banyak kekurangannya. Belajarlah kita jadi manusia menerima kekurangan orang lain, jangan kita hendak mencari nang sempurna aja. Nah, sehingga di sini ada pesan 4 buting pesan Bah Tuntung 4 nih ampihan lagi kita. Di akhir zaman ini mun pian hendak mencari nang 4 nih mungkin kada tatamo. Karena manusia ini penuh dengan kekurangan, khususnya di akhir zaman ini mungkin kada pacang tatamu. Tapi yang 4 ini berusaha kita cari, munnya ada, tapi jersidin asa kada mungkin ada, pasti kada ada di akhir zaman. Apa nang kada ada di akhir zaman ini? Maka dikatakan oleh Syekh Maimun Zubair, ulama kita Indonesia, Kiai Haji Maimun Zubair. Itu beliau ulama besar Indonesia di Sarang Rembang, tapi wafatnya beliau ada di Ma'la, di Mekah, tapi dimakamkan di Ma'la, di pemakaman Jannatul Ma'la, di komplek Siti Khadijah di situ. Jadi Ma'la tuh banyak ulama kita Indonesia, kayak Syekh Nawawi Banten di Ma'la. Syekh Nawawi Banten tuh kan orang Indonesia tapi mengarang kitab banyak bahasa Arab. Nah, itu. Ada lagi ulama kita Banjar di situ, Guru Padlan hanya tadi meninggal di Ma'la situ, makom Sidin. Kiai Maimun Zubair ini meninggalnya di Ma'la, dan itu memang cita-cita Sidin, hendak dekat dengan Siti Khadijah. Karena Kiai Maimun Zubair itu lagi hidupnya kalau orang saben bulan baca manakib, Sidin setiap minggu baca manakib Siti Khadijah. Dan qasidah yang paling disenangi oleh Kiai Maimun Zubair adalah qasidah Sa'duna fid dunya. Sa'duna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijatal kubra wa Fatimata Zahra. Kalau sudah dinyanyikan qasidah itu beliau tuh gembira, semangat, karena beliau meyakini memang Siti Khadijah dan Siti Fatimah memang kunci kebahagiaan dunia akhirat. Dekat beliau sampai meninggal dunia bercita-cita mudahan aku parak lawan Siti Khadijah. Qabul bamakom di Ma'la. Itu Syekh Maimun Zubair. Nah, beliau mengatakan, pernah dalam pelajarannya beliau mengatakan seperti ini. La tatlub fi akhiriz zamani arba'atan falam tajidha. Jangan jasidin ikam mencari di akhir zaman ini 4 macam, pasti ikam kada dapat. 4 macam ini mun ikam cari di akhir zaman pasti kada dapat. Karena manusia di akhir zaman ini nyata kada sempurnanya. Kalau orang bahari alimnya luar biasa, wajah ini kita alim baya sangkot aja. Orang bahari pemurahnya luar biasa, kita pemurah babaya sangkot aja. Ngalih mencari yang sempurna tuh ngalih. Apalagi di akhir zaman cari jasidin 4 nih, kam kada pacang tatamu. 1. La tatlub sahiban bila aibin takun wahidan. Jangan jasidin ikam mencari kawan nang kadada bisi aib. Mun ikam mencari kawan nang kadada aib, kadada kekurangan, kadada celah, pasti ikam hidup sorangan. Bahasanya apa yo? Di akhir zaman itu manusia rata-rata banyak memiliki kesalahan. Mau orang awamnya maupun tuan gurunya sama, banyak salah. Banyak kita nih salah. Pian menganggap kami nih tuan guru, pian menganggap kami orang barasi. Padahal kami pun banyak salah. Kami banyak salah. Kadada kami barasi, adalah jaminan tuan guru tuh maksum, tidak bisa berbuat dosa. Kadada nang maksum tuh nabi, rasul, tuan guru kada maksum, bisa aja tersalah. Apalagi nang kayak ulun, rancak bener salah. Ulun nih nang paling ngalih bener mata dah kawan dijaga. Jujur aja ulun mata deh tapi kawan jaga. Kira-kira kipian kan kurang lebih aja juga. Nah, apa kan tunggal ulun, nah aku kurang tambah aja tah. Apalagi pian pas anu tulak ke Bali itu pian. Jujur aja ulun kan 2022 tadi kada jadi kalau bahaji. Kada jadi. Cuma alhamdulillah 2023 tadi sudah melaksanakan ibadah haji. Pas 2022 itu kan kami hendak terbang lewat Jakarta, bandara ditutup internasional. Ujar habar di Bali bukaan kami ke Bali. Tarabang maksudnya kada ada buka bang. Ada mau sampai bang ke Jakarta buka ke Bali we apa? Tarabang mulai Jakarta ke Bali. Pas sampai di Bali disuguhkan dengan pemandangan yang luar biasa. Belum lagi ke pantai, hanya di bandara.
hanyar di bandara tak sampai ke bandara di penerbangan internasional di muka ulun bandak barangnya. Nah, ini ulun berdiri sini nah, inya check in di muka, check in nah. Orang Eropa rambutnya ikal-ikal, orangnya putih kayak apa orang Eropa aja, hidung mancong, cuma pandirnya nang wisinnya gitu. Seorang ada tapi ngerti wisinnya gitu sambetnya di muka becawat kayak apa becawat tadi bang, segitiga pengaman gitu. Waloh nih bebuangan besabalahan bebuangan waloh di muka ulun bandak. Nah dalam hati ulun ini ujian keimanan ini nek, kada dilihat barangnya bagus, dilihati pulang berdosa pulang, sadar pada berdosa tuh sadar. Nah manusia tuh bila sadar pada itu gawian dosa berarti iman orang tuh masih kuat. Sadar aja pada dosa betunduk ulun di bekijim, ya Allah berdosa benar gini nih. Imbahnya tuntung betunduk jenapso isok dada lagi bebuncalak pulang. Ayo biar lapahnya jaga mata tuh di Bali tak hanyar di bandara belum ke pantai Kuta lagi. Jaga ke pantai Kuta tahu maka tahu pulang nang berabah nang kayak itu nah. Makanya pian bila anak mantes keimanan pian tulak ke Bali sih tak. Ayo wah mugure ulun ni kuat imanan cah juga melayau tak ke Bali situ amun nam pian han itu tak kelas-kelas nang artinya pian madahkan nih orang alim nih tuan guru bisa salah. Mun pian mencari kawan yang tidak ada aib, pian pasti hidup sorangan. Cari kawan seikong ada aibnya. Napa aib kawan seikong? Guring beliur besi. Ini jas kuler jeba kawan luar gini, bilet bu guring hingga bantalku beliur besi. Itulah aib kawan. Nang seikong pulang kawan, kada kawan di kawan nih makan genjang banget. Duit seorang nah habis. Ada pulang kawan seikongnya, kada kawan terlihat ya yang seorang lu hendak menikong haji gawian. Macam-macam kawan tuh pasti ada bisi aib, kawan tuh pasti ada bisi kekurangan. Maka ayolah kita berteman dan maklumi kekurangan teman-teman kita. Kalau pian ingin mencari teman yang sempurna, pian tidak akan pernah mendapatkannya. Kalau pian hendak mencari yang sempurna, pasti pian hidup sorangan. Takun wahidan, pian sorangan je hidup. Termasuk kawan pian di dalam kamar. Siapa? Pasangan hidup, baik laki maupun bini. Kalau pian mencari bini yang sempurna, seumuran kada pacang dapat. Kalau pian bini yang cari laki yang sempurna, seumuran kada pacang belaki. Jangan mencari yang sempurna, tapi kekurangan yang ada hendaknya dimaklumi. Kesempurnaan itu mari kita sempurnakan bersama-sama. Itu orang dua laki bini. Kalau toh ternyata bini itu memang kurang, cari kesempurnaannya, tambahiakan seikong lagi. Bujur, kadang-kadang bini pertama tuh memang kada kok di apa-apa lagi. Bini pertama nih sadar juga yang ulun nih kekurangan banyak, sampai detik ini nah ulun kada kau memberikan pian anak. Ulun detik ini juga mbak izinakan pian kawin lagi supaya pian dapat keturunan. Artinya kan bini sempurna, bini pertama kurang sempurna karena kada kau beranak. Kawinlah lawan bini nang kedua supaya mau dapat anak. Pas kawin lawan nang kedua mau beranak sempurna sudah. Tapi bini kedua nih orangnya kada tapi kawa melayani rancak. Orangnya Pak Aritan sakali laki mahantam seminggu maarit sakitnya. Ini mengaradau pulang nenek. Jadi jarbini nang kedua ulun yang kekurangan nang itu kada tapi kawa memuasakan pian aja pian ulun izinakan. Ulun memang kawa memberikan pian anak tapi memberikan kepuasan kada kawa atas izin bini nang pertama dan izin bini nang kedua. Kami ridho pian kawin nang ketiga. Itu rumah tangga nang bahagia toh, karena kesempurnaan itu dipikirkan bersama-sama. Apakah ibu-ibu sanggup? Sanggup bu? Sanggup bu? Tahu ulun pada muha monopoli beretaan. Boh kadado guru yang nurai orang pandir nang kaitu jatuh pian aja nang ngarang-ngarang. Terserah ulun ulun mengikuti mikrofon.
orang tuh guru we ngarannya kesempurnaan tuh nyata kadadana memiliki, cuma berdua nih bisa memaklumi bini kada sempurna dimaklumi inggih munya kawaka itu alhamdulillah, tapi kan kada berataan orang kawaka itu. Nah makanya Islam tuh kada membatasi lakian tuh kada seikong aja, boleh sampai 4 mun kawa adil, mun kada kawa seikong jegen memnyaki dosa bener bisa bini banyak, apalagi hambur aja gawian. Datang di sini babini hambur cirit tinggalkan, nah babini pulang sana hambur pulang cirit, jangan kayak itu. Belajarlah jadi laki-laki yang bertanggung jawab. Nah kalau pian babini nah hambur nang kayak itu kayaknya menyebabkan orang lain beranggapan dalam otaknya bahwa poligami itu kada baik. Karena imbah kawin tinggalkan tuh kada baik kayak itu. Coba kita tampakkan pada dunia, kita tampakkan keadilan kepada mereka, sehingga mereka akan disuguhkan pemandangan poligami yang adil itu seperti apa. Makanya jolon nambah potensi melakukan poligami bagus tuh tuan guru, karena inya tahu ilmunya bagaimana cara berbuat adil, inya mengerti apa kewajiban laki lawan bini, bagaimana mendidik bini, inya paham. Makanya potensi besar bagi tuan guru tuh rugi rasanya mun kada babini banyak. Itu tak. Makanya ulun memberikan pesan lawan pian-pian, bila pian melihat tuan guru hendak babini, berikan dukungan penuh. Dukung tuan guru. Kalau perlu kada salang guru tuh bepandir, langsung ditawari. Guru pian ini bulik jauh, nah kayak apa mau kami ulahkan rumah di sini. Lengkap guru lawan isi-isinya itu murid nang paham. Nah mana-mana nang kada paham nih lah pahlalo. Ada paham nih ngaleh tuh bang. Makanya dinto. Tapi kada beratan tuan guru lah. Tuh tuan gurunya aja nang kawaka itu. Menang tergantung keberanian masing-masing. Nah mana masih dijajah biar nggak ada kawan kayak itu dijajah oleh bini. Nah makanya jadi laki itu integritas kita dalam rumah tangga harus kuat kita. Jadi penjajahan di muka bumi ini harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nah hanya satu, nah 3 lagi. Jadi bila pian mencari kawan nang kadada aib, pasti kada dapat. Pian akan hidup sendirian mun hendak mencari nang sempurna. Dah tuh satu. Yang kedua, la tatlub rizqan bila syubhatin takun jai'an. Jangan ikam jasidin mencari rajaki nang dasar bujur-bujur barasih. Kalau ikam mencari nang tulen barasihnya 100%, pasti ikam jadi orang kelaparan. Apa bahasa Kiai Maimun Zubir nih? Di akhir zaman mencari rajaki nang 100% halal susah. Pasti ada syubhatnya, walau sedikit. Makanya Nabi itu sampai menyambat apa? Nabi itu menyambat ada kalau nang takana riba di akhir zaman nih. Mon ikam jan Nabi kada tagawi riba di akhir zaman, minimal ikam karena dabunya riba. Itu sindirannya sudah. Artinya di akhir zaman ini kita sulit mengelak daripada nang sedikit-sedikit nang syubhat gitu. Debu riba itu nang kayak apa? Ini pernah kami tanyakan langsung waktu seminar mengenai zakat dan sedekah bersama Dr. Al Habib Segaf bin Hasan bin Ahmad Baharun. Langsung ulun nambah takon lawan sidin. Ya Habib, kan Rasulullah pernah bersabda di akhir zaman umat bisa kena debunya riba. Apa makna debu riba itu wahai Habib? Apa beliau menjawab? Jawabnya kata beliau, debu riba itu saya dan pian wahai Guru Yanur dan pian para hadirin semuanya kena debu riba. Apakah ulun ada bisi rekening? Ya, Jersidin. Ulun ada bisi rekening. Guru Yanur ada bisi rekening? Ada juga. Yang hadir semuanya ada rekening? Ada juga. Itu debunya riba, Jersidin. Karena rata-rata kita pakai rekening. Sedangkan itu ada transaksinya. Transaksi ribawi ada di situ. Maka kita kena dabu. Tapi ngarannya dabu itu kada sama lawan tahe. Muntahi kan melipak bebenda, mun dabu itu kan sekedar dabu ditiup gen hilang. Artinya apa? Mun kana dabu itu artinya nyaman aja beberesihannya. Mun kana tahi maka ampaksa bekurinah bebasuh. Nah paham lah pian. Di akhir zaman mencari rajaki nang bujur-bujur halal uyuh benar.
pasti ada sedikit nang kada tapi halalnya, pasti ada nang syubhatnya, pasti ada. Nah makanya pian jangan bingung kenapa di akhir zaman ini melihat orang jadi wali itu susahnya minta ampun. Orang bahari hendak jadi wali nyaman. Di tanah Hadramaut di Kota Terim belum tumbuh sisingot, orang sudah bisa melihat Rasulullah. Belum tumbuh sisingot, ada kita nih Tuhannya awak nah menjarangau ada sisingot nah kada dia melihat Nabi. Kenapa? Di antara faktor yang menghalangi kita makanan kada 100% halal. Kenapa orang bahari nyaman mencetak anaknya jadi ulama besar? Karena makanan mereka dipastikan halal. Orang bahari bibitnya menanam seorang, maharagunya sorangan, tanpa ada bantuan zat kimia macam-macam, disemprot kada, dipupuk kada, di apa-apa kada, tanah subur, hujan rancak turun. Wah ini lapah minta hujan kada aja hujan. Ini banjir ada hujan nah, siang kabut aja saban hari. Han kadanya manan kabut tuh kabutnya tuh kada hitam belum, jaga kabut hitam makinnya kabut hitam membayangi mereka. Itu lagu itu Cinta Segitiga itu. Oh ho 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 kasihan gitu. Cinta segitiga membawa derita, akhir pertemuan membawa kematian. Itu Cinta Segitiga itu lagunya, kabut hitam tuh. Hanya sambar kabut tadi lo keluar lagunya. La ilaha illallah. Kabut Banjarmasin nah ada hujan belum. Martapura siang tadi hujan. Hujan di Martapura hujan. Alhamdulillah sebagian daerah nang arah Takahulu sana tuh hujan, arah Danau Salak, arah bawahan situ tuh bawahan Selan itu hujan jar siang tadi. Nah kita kada ada tetap hujan. Ulun ini mobil disuah bebesuh pang belum. Rajin lah ulun kada sombong lah. Mobil ulun tuh bila dibasuh hujan are. Ini parak sabulan disuah bebesuh mobil. Nah jadi esok sadang supir di bebesuh mobil tak. Saya kira mau bujur tapi ya ulun tuh aja mulai nukar mobil tuh parak setahun dah ulun nukar mobil tuh lebih setahun dah. Pokoknya bila tuntung mamandi hujan barang nama rintek asal hujan. Kayak itu si ribuan dah kayak itu itu ingin mesti kita basuhakan dan asal hujan aja. Ya Allah, nah jurang kemarau setahun itu akan hilang dapatnya hujan sehari. Nah kita nih berharap nangka itu kalau pindah malam ini mau hujan. Panas bener pang hawanya nih nah, panas bang hawanya. Nah nyatanya panas nih kipas angin karena kipas angin bertunduk ke bawah nyata panas. Kan nggak ada disinggung nggak ada maleh. Tahu siapa pelakunya tahu. Minta rela. Aku baik bapuron daripada awak tapaluh liir apanya. Mau awak tapaluh liir apa? Baik aku mau pada tapaluhnya tahu dah. Selamat kawan. Karena ada bebas, karena ada. Ya om tengah muntung ada bebesuh nih ya kayaknya. La ilaha illallah. Macam-macam di rawa. Ayo harta sawala sudah parak dah. Sedikit lagi habis akan amparnya rampe. Jadi pohon kenapa Pak? Kenapa? Taros. Enggak. Pian kan 7 panjang kehandap kah? Panjang ya Allah. Kan 7 lawas kah 1 mar kah? Ya Allah. Kan lalaki yang dangari kan 7 panjang jar. La ilaha illallah. Boy. Jadi di akhir zaman ini kada kawa mencari rezeki yang 100% halal tuh kada kawa. Dasar banyak nambah haur kita nih. Banyak benar sehingga yang penting kita caranya jangan nampak haram benar. Itu aja tuh.
menang sisanya tuh ada misalnya dianggap 90% halalnya, alhamdulillah. 10% misalnya syubhat, dimaklum benar di akhir zaman pang lapah mencari nang bujur-bujur halal tuh pian lapah benar ha, dasar bujur lapah. Ya Allah, mun kita maasiakan mencari nang 100% halal, kalaparan kita. Munnya kalaparan mati, bisa mati pian. Kebanyakan orang mati itu gara-gara kalaparan. Ada loh orang mati kekenyangan, ada mun Tuhan berkehendak, tapi jarang narancak kedengaran mati ke kelaparan. Mudahan kita kanyang terus. Nah, tampulo ingat kisah kelaparan. Ada amalan supaya hidup jangan kelaparan. Ada amalannya. Apa amalannya guru? Makan. Nah itu begaya kita. Tapi makan tuh dasar bisa kada mau lah orang kanyang. Buktinya ada orang makan kada mau kanyang, suruh ngin apa aja buat terus. Ada, artinya makan itu memang kada memberi bekas. Tapi ini serius, ada amalan yang apabila pian amalkan kada pacang lapar. Apa amalannya? Ada 2 buting. 1, bila pian hendak ada baras tarus di dalam rumah, artinya pemakan pian ada tarus di dalam rumah, amalannya bila ada orang bamaulitan andak baras di hadapan orang baca maulid, mulai astagfirullahaladzim li wali walidaya, baras itu sudah ada sampai tuntung doa maulid, baru baras itu digabung dengan baras yang ada di rumah. Insya Allah pian selama setahun ke depan orang ini kada pacang kelaparan karena berkat sir Nabi Muhammad ada di baras itu. Itu 1 amalannya. Tapi jangan banyak segenggam ayo ini bakal karung mbak di panggung pian bila mbak bakal karung mbak tuan guru mau bulik tuan guru kan berhuma juga ya Allah mbak tuan guru mau beresanyarnya inggih bah kada gegempangan ulun rajin bila berceramah wadah bus baras sangui orang baras. Alhamdulillah kayak tanah orang bahagia ulun terima ulun kada bisa nolak orang bahagia apalagi mah hadiahi anak ulun terima bener. Anu kawin akan guru inggih ulun kada bapak 60 ditawari. Tapi melihat pang dulu barangnya kada asal kawin juga kayak itu nah nyemau pang asal melihat juga barangnya dulu mbah. Kita bisi rasa kalah mbah rasa di hati itu kada gegempangan mun dasar rasa tuh hendak kada didustai, mun dasar hati itu kada hendak kada dipaksa. Cinta itu tidak akan merasa nyaman kalau didasari keterpaksaan. Nah, itu judulnya, cinta tidak akan terasa nyaman kalau didasari keterpaksaan. Itu kada nyaman kiu-kiu. Ada namanya kiu-kiu ya cukup. Oh guru aja ujungnya. Mbah kiu-kiu cukup oh guru aja kayak itu. Kepala juga karena ini bunyi burung kayak itu. Dibila ada bibinian pinalo kiu-kiu aja ini kayak itu buhannya kada lagi nang kayak itu wah ini nang kiu-kiu aja kayak itu. Jadi mana bibinian pinalo cukup aja bibinian. La ilaha illallah. Ini bukannya nih mulai tadi mau bener buat nih tukang maulid nih mau bener tadi. Buhan mana gerang nih buhan mana? Buhan mana? Napa ngaran grupnya apa? Al-Asyikin Taluk Tiram. Nah, bagi pian nah hendak acara-acaraan silakan hubungi mereka. Nomor kontak ada di bawah ini. Kena tatak anda ki nomornya anda kam di TikTok sudah. Bubuhan nang kiu-kiu nengaleh. Kiu-kiu cukup. Ujung-ujungnya guru jar. La ilaha illallah. Nah itu amalan supaya kada kelaparan, baras di andak di orang maulid gabung dengan baras-baras nada. Insya Allah pian ada tarus bebaras. Dan kedua amalannya supaya kada kelaparan, mudahan pian ingat dengan pengajian almarhum Kiai Haji Zuhdian Nur. Almarhum Guru Zuhdi sidin pernah babacaan di Masjid Jami'. Pernah sidin babacaan. Amalan supaya kada kelaparan, sebelum makan nasi itu dicangangi. Cangangi dulu. Ma apa mencangangi nasi? Bepandir dalam hati.
nasi ini kada pacang ada mun kada barakat Rasulullah. Barakat Rasulullah ham jadi nasi ini ada, baca salawat makan naik lagi. Itu jar almarhum Guru Zuhdi, mun orang mengamalkan sebelum makan seperti itu seumur hidup kada pacang kelaparan. Nah itu dua buting itu amalan supaya jangan kelaparan. Nang ketiga supaya kada kelaparan, iya dimakan makanannya. Nah itu nang ketiga. Nah itu ulun aja nambahin nang ketiga tuh. Munsawan makanan tuh dicangi, jangan itu nya mau kanyang bang. Syariat dijalankan. Hendak kanyang makan, hendak baanak kawin. Ada orang minta banyo pian gurojar, minta banyo jar. Jurang hendak apa? Hendak baanak sudahlah kawin julon kadejar. Kayak apa hendak baanak kawin aja dede hungang. Nah, dua udah. Masuk nomor 3. Mbah 3 nih ampan pihan lagi. Yang ketiga, la tatlub aliman ya'malu jami'a ilmihi takun jahilan. Jangan ikam mencari orang alim di akhir zaman ini nang mengamalkan barataan ilmunya. Jangan jisidin ikam cari. Ikam mencari orang alim nang mengamalkan seluruh ilmunya di akhir zaman ini kada bacang tatamu. Takun jahilan, ikam pasti bungol jisidin. Nih kenapa maka bungol? Aku buhannya kada pacang beguru lawan nginto. Sidin tuh kada tapi mengamalkan ilmu. Aku kada mau beguru lawan guru si andong ini. Sidin tuh kada mengamalkan ilmu nang andong ini. Sidin itu kurangnya kada mengamalkan lagi ini. Cari japian orang alim nang ada mengamalkan keseluruhan ilmunya di akhir zaman. Kada pacang tatamu. Ikam jisidin mun mencari nama amalkan beritaan ilmu. Pas ikam jadi orang bungol karena kada sawat lagi nuntut ilmu. Jadi di mapa adab kita di akhir zaman supaya kita jangan bungol, siapapun orang alimnya. Orang alimnya penuh dengan kekurangan. Orang alimnya banyak bisi dosa. Orang alimnya kada tapi tak amalakan lawan ilmu, tetap yang ambili ilmunya. Ambil ilmunya, nang baiknya ambili, nang kada pasnya ditinggali. Kayak orang. Mun pian mencari tuan guru nang sempurna, kada ada lagi. Ini akhir zaman, bukan zaman dulu. Ini akhir zaman, mencari nang sempurna itu susah. Pasti ada kekurangannya. Mencari nama amalkan keseluruhan ilmu susah, pasti ada kurangnya. Beda dengan zaman dahulu. Coba kita lihat zaman dulu. Orang alim nama amalkan keseluruhan isi kitab Bidayatul Hidayah tuh bahari masih banyak. Wah ini pasti ada nang kada kau mengamalkan. Imam Ghazali itu kan membagi imbas sembahyang subuh waktu kita tuh ada gasan berzikir, baca Quran, tafakur, berdoa. Coba kita wahini imbas sembahyang subuh, apa amalan kita? Nicek HP. Kawalah kita mengamalkan beritaan ilmu. Kada kawa. Jam 2 malam wajib bangun. Kadang-kadang kita bangun pas orang adzan subuh. Kawalah kita mengamalkan beritaan ilmu. Kada kawa kayak orang bahari. Orang bahari kitab Bidayatul Hidayah Imam Ghazali full diamalkan 100%, sehingga mereka mudah bertemu dengan Nabi Muhammad. Sebut aja di antaranya nang di Indonesia nih, nang berhasil mengamalkan kitab Bidayatul Hidayah sebijian sampai sidin berdapat lawan Nabi Muhammad baikong di Madinah. Sidin pas di Madinah mengamalkan Bidayatul Hidayah. Sidin asli orang Hadramaut, muridnya Allamatud Dunya Al Habib Abdurrahman bil Fiqih, Sahibul Bughyah. Lalu muridnya ini mengamalkan Bidayatul Hidayah di Madinah. Mulai awal sampai habis diamalkan. Terakhir pas tamat Bidayatul Hidayah sidin mengamalkan, Rasulullah datang bercungkung. Siapa nama Habib nama amalkan itu? Namanya Abu Bakar bin Husain bil Fiqih. Di mana makam beliau? Di Aceh. Habib Abu Bakar bin Husain bil Fiqih ini imbah mengamalkan bertamuan lawan Nabi baikung. Jar Nabi napa? Abu Bakar, ikam dakwah ke Aceh. Ikam dakwah ke Aceh. Tulak ke Indonesia. Cari benua ngarannya Aceh. Sebelum tulak ke Indonesia, diberi Nabi tongkat sabilah. Tongkat ini akan manfaat di Aceh kaina. Tulak sidin ngaran disuruh Nabi. Tulak ke Aceh. Lihat dakwah sidin di Aceh. Berhasil. Pas sidin sampai ke Aceh. Aceh itu rahat dijajah. Rahat dijajah oleh siapa? Ulun kada ingat. Yang jelas masa-masa itu masa ini krisis. Orang Aceh banyak kelaparan. Orang Aceh banyak kada berduit. Pas sidin masuk ke Aceh situ, melihat orang kada berduit, kaganangan sambatan Rasulullah, tongkat ikam kaina bermanfaat. Di apa? Memanfaatkan hantak sidin, tongkat ke tanah. Cuk, hantak sidin. Balah tanah keluar pati kamas.
pati kamas jer kagadalan pati kamas pati anu nih harta karun dibuka gemboknya emas berataan isinya, maka beliau dengan sifat zuhudnya kada mau memiliki emas itu sorangan bagi sidin sakampungan, maka masyarakat berduit berataan karena beisi emas. Itu Habib Abu Bakar bin Husain Bilfiqih. Waktu kejadian tsunami tanggal 26 Desember 2004, yalah tsunami 2004 itu makom beliau kada kena tsunami, padahal makom beliau itu rendah, paling tinggi 50 meter lewat di higa makom sidin karena kada kena banyu beliau banyu dua nih mah ayo Habib dua nih kawan, nah beliau ayo beliau pucuk nior tinggalam tiang listrik tinggalam kapal asalnya di laut tengah-tengah kota, tapi makom Habib Abu Bakar Bilfiqih sedikit pun kada hancur. Nah itu di Aceh biar soal lapian jiadah hasita di harapan 2 kali berpesawat, ya lah mulai Banjar ke Jakarta dulu, Jakarta baru Banda Aceh, lumayan pulang dari bandara tuh ke pemakaman beliau. Nama kampungnya tuh kada ingat lagi ulun, nah orang menyambar Kampung Jawa karena di situ bahari banyak orang Jawa, Kampung Jawa ngarannya. Ha nito kisahnya. Mana tadi ya? Nah jadi itu nomor 3, bila pian mencari orang alim nama amalkan ilmu berataan kada pacang tatamu di akhir zaman ini. Terakhir bahne ampihan, la tatlub amilan bila riyain takun nahiyan, jangan engkau menunggu amal yang tanpa riya, niscaya kamu tidak akan jadi beramal. Di akhir zaman ini susah mencari orang ikhlas, susah. Aku nih guru we hendak kayak beramal tapi takutan riya, aku nih guru we hendak kayak ke majelis tapi takutan riya, bungol pian baumuran. Aku nih guru we hendak kayak berjamaah ke masjid tapi takutan riya, seumuran kada baca ke masjid. Aku nih guru we hendak kayak bersedekah tapi takutan riya, seumuran kada bersedekah kepada pamalar. Pian bila mahadang ikhlas kada pacang beramal, pasti kada jadi beramal. Itu merupakan tipu daya syaitan. Jadi caranya di Pak, beramal aja dulu, terus pian beramal walaupun pemulaan kada ikhlas kada apa-apa. Inya seiring berjalannya waktu keikhlasan itu akan dimunculkan oleh Allah. Biar pemulaan terpaksa karena akhirnya jadi ikhlas. Nah itu. Jadi 4 macam nih pian kada kawa menemukan di akhir zaman. Da kawa mencari kawan nang tanpa aib pasti kada kawa. Berataan bisi aib. Mencari rajaki nang 100% nyata halalnya susah. Mencari orang alim nama amalkan ilmunya berataan susah. Mencari orang nang ikhlas beramal kadaria itu susah. Balagi wahine bah ngalih benar, wah sudah ada selfie, wah cekrek. Alhamdulillah lawan guru Yanur malam ini jar. Yalah itu tuh ngalih benar tuh, maatur hati ini ngalih. Tapi bang di Pak kita lihat sisi positifnya, untung juga mau hadir. Itu yang kita lihat, walaupun kehadirannya tuh misalnya niatnya macam-macam, ada kada ikhlasnya, ada mounting apa-apa, tapi kita melihat inya mau hadir tuh sudah untung. Nah jadi akhir zaman lapah mencari nang sempurna. Kembalikan ke pembahasan awal, tidak ada sesiapapun yang paling sempurna dari segala bidang, segala aspek kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ini hajana disampaikan, ulun minta rela amun ada salah ada khilaf, mudahan barakat maulid malam hari ini kita panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampe, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian. Mudahan kita hidup berberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahin Nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majma' al mubarak ya arhamar rahimin, amin ya rabbal alamin. Inilah na ulun sampaikan, minta rela benar mun ada salah ada khilaf. Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi, mun umur kita panjang mudahan tatamuan lagi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi, amun umur kita panjang mudahan lakas tamimpi Nabi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi, kalau umur kita panjang mudahan capat tulak haji.
Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi, pun umur kita panjang, mudahan sebelum mati sudah jadi wali. Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi, kalau umur kita panjang mudahan kawin lagi. Sungai Kalayan banyunya barasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, maknanya ku kurang lebih. Burung irian, burung cendrawasih, burung merpati, burung buburak, burung bantiung, burung punai, burung balibis. Nah inilah jenis-jenis burung. Nah itu aja yang disampaikan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.